Wä ba kɔn na kä mac kä jɛn go̱rɛ jɛ ba kɔn na cäri. An ba raar a tämɛ kɛ jɔw ma bi kä muktab dan in di̱t piny. Kä yɛn nɛy diaal tin kɔn tin li̱ŋ kä media ni kɔn diaal. Ma nɛy diaal tin kɔn tin li̱ŋ tin tɛ̈r kɛ ko̱r ɛ kɛn kɛ yiëëkiɛn gua̱n tin nan ci jɔw cɛ ben kä muktab dan kä rɛw. Cɛ ben dhɔr mi cɔal kä Ayod kɛnɛ nɛy ti kɔn te waŋ ko̱r rɛy dhɔaaran rɛy lɔɔkä. Ca lar ɛ kɛn ɛ ɣöö bä wei bɛ jiök ɣöö tin diaal kɔn ɛ gɔ̱a̱r kɛ enemy. Ce̱tkɛ mɛ cä kɔn bɛ raar thia̱a̱ŋ ɛ dan ɛ bɛ ŋɔ kulɛ wä miɛt kɛ juey. Cä ben kä yɛ thia̱a̱ŋ cä yɛ jiök ɣöö yɛn ŋuɔ̱tdɛ kɛ mi bia continue kɛ pal kɔ jɛn tɛk kɛ ŋuɔ̱l mi tɔt mi ŋuɔ̱t. Luɔyɛ ni jɔw ŋulɛ jɔw ɛn ɣöö jɛn ci nɛ kɔn cikɛ ba gɔaa kä ŋuɔ̱l lɛ tɔt ɛ dan ɛ ŋuɔ̱t. Jɛn thilɛ mɛ ca la̱t thi̱n. Ca kulɛ wen ɛ ala dhɔr mi cɔal kɛ Yuay yɛn te thokdiɛn ɛ kɛt kɛn jɛ la dit. Jɛn ciɛ gua̱a̱dɛ ŋa̱thɛ jɛ nɛ mɛ ɛ jɔw mi bee piny. Jɔw nan ɛ liŋ kɔn ɛ ɣöö jɛn ɛ kaarɛ muɔ̱ɔ̱n kä Yuay kɛn cikɛ te rɛy Yuay. Lakin gua̱a̱th nan ɛ tekɛ thi̱n ɛ area Yuay. Gua̱a̱th nan tekɛ thi̱n ɛ area dhɔaar mi cɔal kɛ Yuay. Run iwä jɛn gua̱a̱ny ca kä wä ŋa̱a̱ thi̱n kä jɛn gua̱a̱ny ca kä la̱th thi̱n. Ɛn tämɛ kɛn kukɛ lɛ ciöt jiök kɛ nɛ kɛn inɔŋ ɛ nɛy damɛ. Jɛn thilɛ damɛ mi bëë kä jɛn cikɛ wäk raar kɛ nɛy ti ca la̱th ni kä däär la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Cärɛ kɛ täŋ nan la wa mäc naar ɛ yiëër la tɛk kɛ nɛy ti la wä kui̱ ti ba kä wä ŋa̱a̱. Ba rɛc ba kä wä ŋa̱a̱ däär kɛ ɣöö bi nɛy diaal kɛ kulɛ bä nä gua̱a̱th nan tekɛ thi̱n. So mi tɛɛr ram mi ci kɔn mac cäŋ nuɔɔrä bɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Cärɛ kɛ ta̱a̱ la män nyuur rɛy yiëër mi tekɛ buɔ̱r. Ciɛ dɔ̱ŋ rɛy yiëër mi la bar bä. Mi ca rɛc ti ŋuan ca kɛ nɛn guaŋ kɛ kɛn bikɛ nyuur ba rɔ guunɛ mi ci mua̱a̱lkiɛn cikɛ röm ci rɛy ca wɛɛkɛ. A jɛn tekɛ gaat Pul Wäär kɛnɛ gaat Bor Cäär. A lat tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ mi liɛp kɛ kɛn ciɛ mi lat kɛ thi̱n bi lo̱c kɔn bikɛ tɛɛth ca kɔn kulɛ jiönɛ. Ca wä puɔ̱nydɛ ɛn mi jɛn cɛ pëël gua̱nan te thi̱n tɛɛkɛ ti ŋuan ti yuuth ɛ kɛ propaganda ni. A wa yɛn dieth diaal tin kɔn ci nɛ mɛ cɛ yɛ ŋɔ̱ŋ kɛ run diaal kä cia gaatkun ti ŋuan ɛ kɛn cia kä luth. Cia kä lɔth cikɛ li̱w. Ca wee yɛn cuarɛ jɛ nhɔk wee jɛn bia li̱w kɛ ti gɔ̱rkɛ. Ciɛ jɛn ba raar kɛ jiök yɛ ti gɔ̱rkɛ kɛn kɛ ka̱ny. Go̱rkɛ ni ɣöö ci kumɛ diɛn cɛ rɔ bä bar. Jɛn tin diaal kɔn lat kɛ kɛn go̱rkɛ ni ci kumɛ diɛn cɛ rɔ bä bar kɔn na dhia̱a̱ckɛ. Tɛkɛ tha̱a̱ŋ na ti bäk raar ɛn täämɛ. Ala wee kɛn pa̱nykiɛn go̱rkɛ ni wee jɛn dee kumɛ SPLA-IO dee jɛ jɔɔy ni kɛn. Lakin kɛn propaganda kiɛn kɔn kuɛ kɛ la jakä wee jɛn kuɛ na la mɔyɛ kɛ ŋa̱th. Ala wä mɔyɛ kä kɛ trust gua̱a̱r nan tekɛ thi̱n guɛy kɛ jɛ kɛn ɣöö duundiɛn ŋuɔ̱t kä mi tëë thi̱n ɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ puc. Ɛ ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r cɛ dhia̱a̱c ca ŋa̱c ɛ kɛn kä Kuɔl Manyaŋ Jiök ce̱tkɛ riet diaal ɛ kɔn in cia liŋ kä duɔth tha̱a̱ŋ nath. Cakɛ bä raar tämɛ la muktäbdun ɛnan la jɔwdun. Jɔwdun kä gaat ti kɔn te ko̱o̱r. Min ruac ɛn tämɛ jɔwdun kä gaat ti kɔn te waŋ ko̱o̱r. Cakɛ bä raar kɔ jiök nɛ yɛ ɣöö nyin kiɛn kɔn gɔ̱r kɛ kɛn. Mi kä nɛy bä raar. A kä nɛy bä raar kä yɛ. Cuarɛ kɛ ŋäth. Yɛn mamani diaal luɔ̱nyɛ raar kɛ kui̱dun kɛ ɣöö ti kɔn in ca gɔ̱r. Ɛn tämɛ ni ɛ ŋän puɔ̱ny nɔŋ gua̱n ɛn ta̱a̱ kɛ juey piny ti la dap ta̱nyɛ rɔ raar. A kän wäni thuk puɔ̱nydä. La dap ta̱nyɛ rɔɔdä raar kɛ ɣöö tin gɔ̱r kɛ puc dee ram mi di̱i̱t dee näkɛn. A gaatkun i̱ cuarɛ li̱w. Ala jɛn ɛn ɛmɔ ca tɔ̱w ɛ kɛn min pen jɛ ɣöö jɛn ba thuny thi̱n ɛ walɛ tɛɛkä mi la̱t kɛn jɛ nyin kumɛ la guɛɛr kɛ kɛ kumɛ. Kä guer nan a guer kɛ ni kɛ jɛn a tekɛ report rɛy. Mäni ni ɣöö report nan a gui yɛn a ciet dee lat ca bi lat a täämɛ. Mäni ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ cop gua̱a̱ŋ go̱rkɛ. Tɛkɛ mi a go̱rkɛ na ɣɛ kumɛ dan mi guirɛ. Ca ŋä jiɔp bä yɛn i̱ diaal tin kɔn a go̱r yɛn a dee report dee rɛ bä raar. Kä mɛ kumɛ mɔ yɛ jɛ kɛ time. Tɛkɛ mi a lat kɛ na kɛn ama lat kɛ mɔ kɛn bɛ cu bä raar la ɣöö jɛn ba mi gua̱a̱k kɛ kɔn. Ŋuɔ̱lä duŋ ti̱i̱dɛ dan jɛn ka tekɛ rukruk cärɛ rɛy mi cärɛ kɛ rɛy ti tek rial a rɛy ɣöökä. Tekɛ rukruk ɛ wanɛ mɔ cärɛ kɛ rɛy ti tek di ca la rɛy ɣöökä kɛ tekdiɛn. La ŋa wi̱c a thiäm ŋa bi ŋa wi̱c a thiäm ŋa bi wi̱c a ŋa wi̱c a thiäm ŋa. Ala ɣöö kua lɛŋ nikɛ. Mun ni ɣöö jɛn mi la rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛ mi lat kɛ kɛ tet. An ciɛ mi ci ji̱kɛ cikɛ mam. A kɔn diaal ci tɔ̱ɔ̱c kä banɛ guiy ɣöö cɛ naath ɛ cɛ kɛ nyan. Ci gua̱a̱th nyän ɛ cɛ thuɔ̱k kɛ ci Kuoth cɛ ɣör cɛ ka̱n. Ti diaal kɔn ca nööŋ kɔn kɛn diaal kɛ kuat ti gɔw. Mi wä yɛ report in wä yɛn ɛ wä liŋ bi lɔcdun tɛɛk gua̱nan te yɛn thi̱n. So ɣän ba raar kɛ jɔw kɛ ci muk te bä jiök ɣän ba ba raar. Bä yɛ ben jiök ɣöö tin kɔn ɛ gɔ̱a̱r kɛ ŋuɔ̱t ɛ kɛ mi kuɛ̈ɛ̈ kä dhɔt. Mi dhɔt, dhɔt ɛ kɛ, dhɔt ɛ kɛ. Rɛwdɛ mi dɔ̱ŋ diɛn ɛ complain ɛn ci bɛ raar kä Nuer community ciɛ kä South Sudan kɛɛliw kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn dee yɛ kam update ni kɛ pɛth. Ala ko̱r nan ɛ tɛ̈r kɛ wanɛ mɔ mi thuɔ̱kɛ. Kä ji̱ raan mi lätdi mi thuuk i̱ ciɛ pɛth kɛ ɣöö jɛn bi duɔ̱ɔ̱r bi ɛ la̱t. Mun ni ɣöö jɛn go̱rkɛ jɛ kɛn ɣöö ba mi thuɔ̱kɛ mi ci thuɔ̱k ŋi̱ny. Go̱rkɛ ni ɣöö ba no̱o̱ raar. Ŋot ɛ bä still bä ca lar bä ɣöö ba lar yɛ. Ɣöö yɛn nɛy diaal tin kɔn tin gui yɛn ɛ ɣöö kɔn ni canɛ la lo̱w kä mi lät kɔn ɛ. Ciɛ canɛ te piny kɛ pɛth kä ɣöö denɛ ŋɔaani tin kɔn ti la tin wëërɛ jamä denɛ kä ŋa̱ la̱t. Wa gɔaa kɛ kɔn. Gɔaa kɛ kɔn kɔ jɛn mi te wanɛ mɔ mi di̱i̱t mi ci ben mɔ mi di̱i̱t. Mi go̱o̱r ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba lat a gɔaa. So nɔmɔ kɛl mɔ ba la̱r yɛ mi dɔ̱ŋdiɛn kɛ ca̱a̱p tin kɔn tin la̱tkɛ. So kɛn pa̱nykiɛn gua̱n an tekɛ thi̱n ɛ täämɛ ciɛ kɛ nɛy ti kɔn te kä Jubɛ kɛ nɛy ti kɔn te Bor. Ba raar bakɛ läärun läär ɣöö palɛ jal mi di̱i̱t mi cɔal ɣöö bia jal kɛ ta̱a̱ŋ wän. Cäŋɛ ji̱ ram mi la määth jäŋä ni kä nɛy diaal kɔn la raan a ŋäc ɣöö nɛmɛ i̱ määthdɛ kuɛ päl. Kɛn tämɛ ca näk nath ca tuɔɔk kɛn kɛ ɣöö kɛn ca ŋa̱c ɣöö cikɛ pëël. Ce̱tkɛ min an ci rɔɔdɛ la̱t. Min an ci rɔɔdɛ la̱t wanɛ mɔ min cia liŋ kä wur nan kä report in an latdɛ. Ɛn ɣöö jɛn tɛɛkä nɛy ti ca rɔ in wä ri̱t. Ɛ tämɛ nɔmɔ cɛ kä moc kɛ diɛɛr mi luni ɣöö ni ɛ pa̱ny nɛn ti kɔn tekɛ kɛ kɛɛl. Ti la nɛɛkiɛn kɔn jäl kɛ kɛ ti la ka jiök kɛɛl lɛn ɛn ɛmɛ kɛɛl. Go̱rkɛ jɛ kɛn ɣöö diɛ rɔ̱diɛn yot. Mi luni ɣöö ti rɔ gua̱a̱r mi ti thi̱n ɔ. Mi ji̱ ram mi la jäli kɛɛl kɛ mäthniku ni kä gaat ti la gaat ti panani. Ni kä gaat diaal kɔn la gaat ti kɔn la wä gɔ̱thni ŋa̱a̱ri. Ni kä dholi nyiee ti la tekɛ mäthnikiɛn ti la boyfriend and girlfriend. Ni kä män diaal kɔn la wä lätni. Gua̱thni diaal kɔn riɛn thi̱n tiɛɛdɛ ja̱l nan jäl kɛ yɛ. Rɛy dho̱ri diaal kä Jubɛ amäni rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Jɔŋlei. Cɛ tuɔɔn tämɛ kä kɛn tëë diaal tëë kɔn tëë luny jɔw ko̱o̱r. Mäni nɛy diaal tin kɔn ci nɛɛkiɛn cikɛ li̱w ala ɣöö lia̱a̱ nan ci tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɔ ce̱tkɛ min cia liŋ. Kä wur mi cɔal kɛ wut yɛn nan ci report. Bä yɛ la̱r thuɔ̱ɔ̱dɛ min di̱t ni jɛn ɛ puc ɛn ɣöö jɛn ce̱tkɛ mɛ cakɔ bä raar pan. Kä cakɔ yɛ jiök ɣöö kɛn pa̱nykiɛn thilɛ nɛy ti ci ka̱c raar. Kä ti liŋ in ŋäc ci ben ti̱i̱t tämɛ ti gua̱a̱th ɛmɔ tin kɔn ca kulɛ lɔ ben. Ɛ mëëdan nɛ ca kä joc nɛ tɛ kɔn nɛ ca joc tɛ ca kulɛ ka̱m gaat Pul Wäär kɛ ɣöö tɛkɛ ti ca ka̱m Pul Wäär. Ti ci Pul Wäär diɛw kɛ kulɛ wä nyɔk kɛ ma go̱o̱k kɛ rɛy tämɛ la go̱o̱k kɛn wuɔ̱rkɛ cärkɛ kɛ kɛɛw ma ŋäc yɛn ta̱a̱ kɛɛwni. Kɛ tëë kɔn tëë ca rɔ kulɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ kɛ ɣöö kɛn ca rɔ wan. Tëë ca rɔ tɛ̱̈ɛ̱̈ jɔɔk dhɔaar mi cɔal kɛ Tiam. Kɛnɛ mi cɔal kɛ Kar. Bia tekɛ ŋäc yɛn nɛy ti kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ kɛ kɛn nɛy tëë kɔn ɛ kɛn kua̱r lo̱o̱ kuël wi̱i̱ mi liŋ yɛn ɛ ca dhɔr mi cɔal kɛ Yuay i̱ ca käp kɛ jɛ. Ɛ wa kua̱r lo̱o̱ cu lo̱o̱ kuël cua kä cu lo̱o̱ juɔc ni dɔŋ bä juɔc kɛ ni dɔŋ. Ca kä cu thany jɛ cu gari jɛ cu nyɔk kɛ mi wa jɛ ŋak kɛ dɔɔr nɛnɛ la ɣöö ca kä cu go̱l ɛ gari. Ɛn tämɛ mi tekɛ gua̱a̱th nan thilɛ dam ɛ diɛn mi ben rɛy kä kɛn cikɛ bi ka̱c raar. Runi ɣöö jɛn kɛ ti ci Kuoth kɛ ŋun gua̱a̱th ɛmɔ tekɛ kɛ arbiɛnikiɛn kɔn tekɛ kɛ arbiɛn ti 21. Kɛ di babä ni da̱a̱ rɛw. Arbiɛn ti 21 kɛ di babä ni da̱a̱ rɛw. Ŋa̱ckɛ kɛ mäni pekdiɛn mäni ta̱a̱ nan tekɛ kɛ. Runi ɣöö kumɛ jaa lätdɛ duundɛ kɛ guirɛ mi gɔaa te thi̱n. Mi bi yɛn diaal yɛn män diaal tin kɔn ti te gua̱a̱th ɛmɔ tin ci kuɔ̱ny kɛ run. Bi lɔcdun bɛ tɛɛth ce̱tkɛ mëë la̱r nɛy ɛ yɛ ciɛ la̱r ɛ jɛ yɛ. Ɛ ɣöö kɛ gua̱a̱th mi a ben ɛ jɛn bɛ bɛy ɛ puc ɛ kɛ kɔn bɛ bɛy kɛ kɔn. Bɛ bɛy kɛ kɔn kä kɛ pɛn ɛ peny banɛ breathe. Ci gua̱a̱th ben kɛ kui̱ kä ɣöö bi män diaal tin kɔn tin ci li̱w. Cuŋä kɛ tieynikiɛn. A cäŋ ram mi ci gatdɛ ciɛ luth ci gatdɛ li̱w kɛ gua̱a̱th mi bäär. Bɛ ŋa̱c ɛ puc ɛn ɣöö jɛn pa̱nykiɛn kɛ gaat kɔn ci duɔth ciɛ ram kɛl ɛ te thi̱n ɔ bi tëkdɛ bɛ cu gɔaa. Amäni jɛn bän duaŋ ɛmɔ cɛ bi la duaŋ mi te kam wi̱i̱ni. Ci gua̱a̱th ben kɛ kui̱ kä ɣöö bi Kuoth malä bɛ yɛ moc kɛ ɣöö yɛn bia breathe. Ti ti kɛ kɛn kɔn ɛ nööŋä raar kä nööŋ kɛ muktabdan in di̱i̱t raar. Bi la ɣöö go̱r yɛn ɛ ɣöö jɛn dee ɣɔw tekɛ updates ni ciaŋ. Kɛn tin diaal kɔn gɔ̱a̱r kɛ kɛn ciɛ jɛn ɛ wä kɔn thi̱n kɛ ɣöö kɔn te kɔn kui̱ jucä. Jɛn bikɛ a gɔ̱r ni ciaŋ ala ɣöö bi raan nɛn bikɛ gɔ̱a̱r ni kä diɔ̱ɔ̱k ni kä ŋuan. But dee kumɛ dan ni nööŋ canɛ bi gɔ̱a̱r kä diɔ̱ɔ̱k kä ŋuan. Ɛ kumɛ dan ni canɛ bi gɔ̱a̱r kä diɔ̱ɔ̱k kä ŋuan. Ɣän mi wɛ wa tɛɛkɛ gua̱a̱th mi ci nɛy rɔ̱da luäŋ kɛ mi cakɛ röm kɛ kɛ piny. Bä bä raar kä bä yɛ bä lo̱ŋ mɛmɛ kɛ jɔw. Ba gɔ̱a̱r raar kɛ kui̱ nɛn diaal kɔn ca thoŋ nath ca yɛ liŋ ɛ kɛn. So ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ jɛn ɛnan ɛ la̱r ɛ yɛ yɛn ɛ kä diaal ɛ ɣöö tin ca gɔ̱a̱r cikɛ kɛn gua̱th kɛn kuɛ cia kɛ nɛ kɔn kä yɛn ɛ diaal kɔn tëë gul gulä. Ka bɛ wi̱dun nhial. Nɛy tin kɔn tin ca näk kä kɛ kɛ nɛy ti ŋuan. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mëë tuɔ̱ckɛ kɛn lia̱a̱k ëëdan ɛ tuɔ̱ckɛ. Mëë lar Kuoth Nhial ɛ ɣöö ji̱n mi ci kɔ̱ɔ̱k tɛt kɛ kui̱ ran bi pɛn ji̱n thi̱n kɛn cikɛ pɛn rɛy kɔ̱ɔ̱kä. Kɛ ɣöö cikɛ pɛn rɛy kɔ̱ɔ̱kä tämɛ cɛ kɛ mɔc kɛ waŋ lɔaac gua̱thni diaal ɛ kɔn ɛ te nɛ kɔn tekɛ thi̱n. So tiɛtdɛ rɔɔdun ciekɛ yɛn nɛy ti kɔn ɛ la caap civilian diaal ɛ kɔn te kä Jubɛ kɛnɛ nɛy ti kɔn ɛ te rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Jɔŋlei. Canɛ ŋot ɛ la South Sudanese ɛ täämɛ. Tɛkɛ käth mi tɔt mi a ŋuɔ̱th nhiam ni banɛ kulɛ bä mat ɛ la South Sudanese. Kɛn nɛy tin kɔn ɛ na̱k kɛ kɔn ɛ kɛn kä guɛy kɛ Sudan ɛ la duundiɛn. Kɛn ɛn tämɛ tekɛ kɛ waŋ lɔaac kɛ ci puɔ̱c ben kä kɛ kɛn ca yiëëdiɛn ca yuany wi̱i̱diɛn ɛ Kuoth Nhial. Ci nɛy diaal ti ŋuan ni kɛn cikɛ jiɛɛn kɔɔriɛn kä jɛn kuɛl ɛn tämɛ la ɣöö tɛkɛ nɛy ti kulɛ guëë ti lar kɛ jɛ kɛn ɛ ɣöö jɛn la lar kɛ jɛ ci nɛmɛ te nɛ kɛ kac. Ti ti kɛ kɛn kɔn ɛ nöŋ ɛ raar kä jɛn ɛnan jɛn gua̱a̱m bɛ pek thi̱n ɛn ɛmɔ. Ni ɣöö ɣän cä Kuoth Nhial ca la̱t tɛ̈th lɔaac. Ala ɣän cɛ ŋä moc kɛ juey mi ci ben rup rup ɛlɔ̱ŋ. Lakin ɛ kɔc. Kän tämɛ ti ruac thokdan nɛ ci puɔ̱nydä cɛ pual. Bia nɛy liɛpɛ kɛ gua̱a̱th inan a ci nɛy bɛ raar kä jɛ. So ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ nɔŋ ɛ raar a Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ kä banɛ lɛ jiɛ. Kuɛ kɛ cia kɛ nɛ kɔn kɛ ɣöö jɛn information ɛ go̱o̱r yɛn li̱eŋdɛ. Lakin min te wanɛ mɔ a la ŋuɔ̱n ɛ tɔɔdɛ mɔ ci duɔth thi̱n a cä yɛ bä la̱r duɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱dɛ ba lɛl inɛy. Duŋdɛ ɣöö kumɛ lätdɛ nyin kɛ gɔaa kä bi ciek mi go̱o̱r köök bɛ köök. Bi ciek mi go̱o̱r köök bɛ köök. Mun ni ɣöö ɛn tämɛ ciɛ gua̱a̱th kɛ kui̱dan ɣöö banɛ loc lul. Kɔn mä nuääri tin kɔn ɛ nak kɛ cɔw kɔn baŋ kä nak kɛ gaat kɔn baŋ. Ci gua̱a̱th ben kɛ ɣöö jɛn cɛ lia̱a̱ cɛ luɔc ciek jäŋ ɛ min til. Cɛ lia̱a̱ cɛ luɔc ciek jäŋ ɛ min til. Ɛn tämɛ män jɔɔk ni bikɛ ŋuan ɛlɔ̱ŋ kä bi gɔaa ni ciek jɔk kä nuäärä. Kɛ ɣöö jɛn nak kɛ jɛ baŋ kä raamɛ bä.